thiab cas mob plab luaj. Ua no, tsuj quas ntawm no tso mob plab. Qooj cawv loj tas twg tog tsev. Cas dim zis luaj hab. Ua, niag Thoob ntawd cas tseem qaug pob qaug poog los dab tsi no ne? Lam hais thwj kiag no los. Cov txoj tsis ntawd kiag, tsis tau pom li. Txaus ntxub dua. Txaus ntxub. Txaus ntxub tseem tuaj ntub kuv tab. Tsuas pom qee neeg ntub tej zis laus luaj. Tshav kub mus. Koj twb tuaj los? Ntshe koj tos kuv ntev pob. Ntev li ntev os. Cas zoo nkaus koj tsw zis laus luaj na. Kuv yog tias koj tsw zis hauv ris los ua cas koj tsw zis laus tag koj na. Tsuag tshuaj xwb. Tshuaj tshuaj niam muaj ib co tshuaj tsw zis laus koj. Koj ntshe lam ua hluas nkauj zoo nkauj tab sis ntshe.